የክልል ጥያቄ ተመለሰ ወይ? Hedonne anfoommo, ledonne hee'noommo, mittimmate gallooyitaas heedhaankete. Afa calla ikkikki mittu alaamira uurrinotano bade afino. Reyammo geeshsha ani oosicha goofa geeshsha yaanno mannaati kalaqammo. Dagate injaa, dagate horo aannoha ayino magadame kae hoolaahu dino. Dandiinayikkireeti yinayire dandiine leellinshoommohura konni ka'a agarankehu dandiinayi coyetilla. ህገ መንግስታዊ ጥያቄ በህገ መንግስታዊ መንገድ ብቻ ነው የሚመለሰው። ተወያዩ፣ ጥያቄያችሁን አምጡ፣ እኛም እንወያይ። ዘላቂ ምላሽ ለእናንተም ሌላውም እንዲበጅ Referendemete barra murronke. Xa hashshihunni tonne saateeti. Kayi Sidaamu ninke umonke gashshinoommo mangiste jawa ikkinoommota mulenni anfeemmo. Hashshihunni lamala saate hanafe xaa geeshsha uurreeti agadhe noohu. Lame bixxille sase miiliyoone aleenni ikkitannoti Sidaamu daga. Cirre ba'lote olliiraati kuni afamannohu. Kolishshu wayinni Cirrete geeshsha. Ane gatisi Magani wo'manta coye baalanta heeshshi assara. Konne quchuma Sidaami way fance wole hoongiro federaalete woshshamawo gede assate hasattooti badhee nooti. Ilte taaloho, sharrante taaloho, loosse taaloho, lossite taaloho, xaaffe taaloho. Wolaphote daafira sharrammeemmori dino wolaphinoommo. Wo'ma huuroy kaajjiyo. Qoqqowu saanete gedeeti. Sagale kayi qishi'ne saanete wodhineemmori ninkeeti. Tenne baala assate mittimma hasiissanno yaate. Sidaami wolaphote sharro daafira kakkalantu maate shiidhino maate reyo ani yine jawaachinshansara. ጥያቄያችሁን አርቲኩሌት አድርጉት። አሁን እንደገፋችሁት ሂዱበት። ህገ መንግስቱ የእናንተ ትልቁ ዌፐን ነው። Sharraminohu kadamay keeshshe giiraminohuno Sidaamaho, sharramay keeshshinohuno Sidaamaho, reyinohuno Sidaamaho. Xa qeele Woleteemmero fanfanamme babbadamme ewelichi eweliwo yinayiha hattoo rayi giddo e'noommonka e'noommero Mangiste ikki mootimma adhi kuni manna hiikkaraati hiikka mararaati yaannohu Sidama people to vote on self-determination. De l'engouement des Sidama. Sidama people. Wolaphitto kawa yarro hanni morki morkama gattona kai looso qorgi.